Ner yɛn ɛ ri naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n ben jiök wec nuɔɔrä min gɔaa bia rɔ̱dun lia̱a̱. Kä bia rɔ pal piny kä bia lät ɛ bum ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ banɛ thuk kɛɛl. Ɛ ɣän ɛ ben jiök cäŋ kɛl ci lony da̱ŋ ŋuan cikɛ jiɛɛn wä kɛ kak go̱o̱r kɛ muul ɛ kɛn. Ca go̱o̱r kɛ ni̱n ka jiɛ. Cäŋ ɛ danɛ ca jiɛ kɛn ca gööl däär. Ɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ cam nɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ kɔn näk kɛ go̱o̱r. Ci tha̱a̱ŋkiɛn wee jɛn mä canɛ jiök banɛ ku ŋi̱eec ni jɛ. Cäŋ wanɛ ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ thuk kɛ ŋi̱i̱c. Banɛ nyɔk kɛ mä pal ni jɛ bɛ jiɛɛn. Bɛ wä kä community muɔli. Bɛ wä a ram mä gɔaa mi bi kɔn wä mäthälo. Cukɛ wee naam. Cuɔ muul ŋi̱eec ɛ kɛn ba yɔc ta̱a̱rä. Kä ban marat ba ciök ɛ kac. Thilɛ mɔ ka juɛɛr puɔ̱nydɛ. Cäŋ ɛ danɛ ca thuk kɛ ŋi̱i̱c ɛ kɛn. Cuɔ jiök ji̱n ku loc kä cië muɔɔri. Kɛ ɣöö ba wä ŋa̱c ɛn ɣöö mi ci thuɔ̱ɔ̱k ŋi̱i̱cä kä loony. Ɣil thiec rɔɔdu kä loony ɛn ëë go̱o̱rkɛ ni ɣöö muul ca ŋi̱eec ɛ kɛn copdɛ kä community muɔli. Bɛ muɔli bɛ cam ɛ jɛn. Ɛ ɣän ɛnɔnɔ. Bi ɛ ku ŋa̱c muul ëëdan ëë ca ŋi̱eec ɛ loony. Ɛ ɣän ruacdä mɛmɛ wëë kä Gatwec Jɔak. Gatwec Jɔak bi jiök cäŋ ëëdan mëë guɛckɛ ji̱ gaari nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kä Akoba, kä Panjak, kä Bentiu, kä Nathɛr. Mëë ji̱n Aitɛn wur mi la cɔal ɛ Gatcol. Mëë ji̱n secretary mi gɔaa mi lär gaat Nathɛr diaal ɛ kä. Mi ci kɔaŋ col duɔl kɛnɛ Umɛr Bicir. Ɛ ji̱n ɛ nɛy la moc ɛ tärjämɔ. Ɛ ji̱n ɛ nɛy la gɔ̱r ruaacnikɛ. Mi ci kɔaŋ col duɔl kɛnɛ Wudhir Dipaa. Ɛ ji̱n ɛ nɛy la moc ɛ tärjämɔ. Ɛ ji̱n ɛ nɛy la gɔ̱r ruaacnikɛ. Cuɔ i̱ guic ji̱ Nathɛr diaal cärɛ mä ji̱n gat mä gɔaa. Gat mä lät dieendiɛn ɛ kä. Lakin ɛn ɣöö nëëdan ku go̱o̱r ɣöö bi Gatcol nä. Ɛn jɛn ɛ nëë ci jɔɔy cäŋ ëëdan. Mëë cia mal la̱t yɛn ɛ ta̱ŋ ginyɛ. Kä ma bo̱o̱th dhɔl. Mëë ci Gatcol yɛ jäk kä Jubɛ ɛ bia wä nä Bentiu. Cäŋ ëë cia luny jɔw. Cur bä jɔɔy ɛn ɣöö ji̱n leti nä gari tin te kä Jubɛ kä kɛn pek tëëkädu mëë ti kä gua̱a̱r ɛ Wathani ɛ Cabiɛ ɛ ca i̱ thɔɔbo kɛ rut ba agit ɛ jalap. Cuɛ bä jɔɔy ɛn ɣöö ji̱n leti nä gari Jubɛ kä. Lakin ci ta̱a̱ riɛk ɛ bɛ nyuɔ̱th ji̱. Ko̱n malɛdan mëë ci Gatwec ji̱ bɛ jaak kä ɣöö ca ji̱ jiök ta̱ŋ ginya ca go̱o̱r kä Junub. Ɛn wälɛ mɛ ca ji̱ jiök ɛn ɣöö biɛ käp ɛ ji̱nɛ. Biɛ pɛl mäni cäŋ yiëë nööŋ guäth in ba bɛ nääth thi̱n ɛ a̱r kɛ Cabiɛ. Ɛ ɣän Gatwec Jɔak cäŋ ëë cia cop kä Pangak. Cuɔ yi naŋ ɛ gaat in ɣöö la dhim ta̱ŋ ginyɛ ya bi näk kärɔa. Ba kä wä näk kɛɛl kɛn ɛ gaat Pangak. Kä ŋäc ta̱ŋ ginyɛ ɛn ɣöö dhɔr in cɔal ɛ Pangak pay gaat nääth thi̱n ɛ Georgia Thɔr. Mëë ci gari Pangak ca i̱ wä ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱ri ni ɣöö bi kathara ti ŋuan bikɛ wä la̱t näk ta̱ŋ ginyɛ kä Pangak. Cu ko̱o̱k ruɛ̈ɛ̈k kɛnɛ gari diaal dee te thi̱n. Cukɛ wee nɛy tin kɔn in jäl kɛɛl kɛ ta̱ŋ ginyɛ kɛ gari gaan wäär. Lɛ̈nɛ ta̱ŋ ginyɛ lɛ naŋ ba wä nä dhɔr in ca la kaal da̱a̱k i̱. Cäŋ ëë ca ji̱ jiök mëë ji̱n ram mä gɔaa ɛ wur in ca la ta̱ŋ ginyɛ ba naŋ. Ba naŋ nä giaal a ciaal. Cäŋ ëëdan cu riel lo̱. Amäni Gatcol bä cuɛ rɔ mat thi̱n. Kööŋä cɛ ɛn ɣöö ni jäli wur mi ca lä ta̱ŋ ginyɛ kä go̱o̱ri nä näkdɛ. Mi wa wä näk kä giaal a ciaal bi gaat Nathɛr ti ŋuan bikɛ wä li̱w thi̱n. Lakin mëë ca i̱ bɛ mi̱i̱r ɛ gat i̱ Pangak da̱ŋ rɛw ɛ Gatwec Ga̱a̱y kɛnɛ Gɛ̈ɛ̈ny Ga̱a̱y. Ɛn ɣöö la̱rɛ la̱rɛ yɛn ɛ Gatwec go̱o̱rä nä näk ta̱ŋ ginyɛ kärɔa. Bia cu wä ci a dämdun pa̱a̱th. Kɛ ɣöö jiec cabi kul thuk duëël kä kɔn ɛ jɛn lät ɛn rɔɔkä. Cu gari tëë kɔn tëë te talimat te rɛdiɛn. Cukɛ wee gari diaal ma bo̱o̱r ma gar wec naanɛ kɛ kɛɛl kɛn diaal kɛɛl kɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ. Cuɛ yar mac ga̱a̱m bɛ raw. Ka̱n kuɛ a kɔt thɔr mbiɛɛlɛ ni. Ɛn ɣöö ji̱n yɛn ɛmɔ bo̱o̱r jiayɛ dee ta̱ŋ gi̱nyɛ cu yar mac kärɔa dee wee cia te thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱a̱t tëë kɔn ëë na̱a̱ ɛ yɛn ɛmɔ bo̱o̱r kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ti guɛckɛ ɣöö ni mi ca ti̱ny dhi̱m la̱t ɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ. Cä kɛ mëë cɛ cië wurä mi la ca la ga̱a̱c tut cɛ cɔl ni rɛy lɔɔkä. Kä cuɛ bä jiöök guɔ̱r ti̱ti̱ bä la̱t ti kɛ guɔ̱r ciɔaadu. Ba i̱ moc kɛ li̱wä mi bi wëë kɛ ji̱ kä thujun. Ɛ ɣän cäŋ i̱ cu nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ni wa wä näk kɛ gaat tëë diaal ëë kɔn. Guɛckɛ ni ɣöö nɛ wä la ta̱ŋ gi̱nyɛ. Bɛ te mä gɔaa mä ba jiee thi̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mä lot Jupɛ jɛ ɛn ɣöö mi ci kamdiɛn kɔn jiee ka Anyanya Two ba kamdiɛn ba nyɔk kɛ mä la̱r kɛ jɛ. Ɣän ɛ gat wä jɔaak cäŋ ëëdan ci wä kä thi̱ji̱n. Mi yaani mëë ci nɛn duŋ a ji̱n ram mi ŋäc riɛk. Dee riɛk ŋa̱c ɛn ɣöö kɔ̱a̱th tëë kɔn dee ci kɔ̱th kä. Thi̱ ji̱ ta̱a̱ riɛk ma gɔaa kɛ nyɔ nhiam nuɔ̱ɔ̱rä. Thi̱ ji̱ ta̱a̱ riɛk ma gɔaa kɛ nyɔ nhiam gaa jiöök. Kä riɛl liɛŋ ɛn lɛthɛn ëëdan ëë ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th ji̱. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal cikɛ wä li̱w nhiamdu ka̱a̱l da̱a̱k i̱. Cuɔyɛ wä yiɛn kɛ run da̱ŋ rɛw. Cäŋ ëëdan mëë ca yɛ lony. Cu ma bo̱o̱r ëë thil dharaarɛ cuɔ nyɔk kɛ mä naŋ kɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ. Dhɔk ni ɣöö tɔ̱ŋ cɛ lät kɛ päl. Cu ji̱n cu rɔ rɔɔdu mar ja̱ŋ mëë näk gaat wi̱c cäärä kä Jupɛ. Cäŋ ëë ca wee gaat Nathɛr. Ba Nathɛr ɣɛn liɛw ba wä waŋ. Cu Kiir cu yi kuany. Cu ri Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ kɛ Maiwut kɛ Lɔŋ Cuk kɛ gua̱th diaal ëë kɔn. Cuɔrɛ kɛ wä waŋ yɛn ɛ cuɔl bi tɔ̱a̱ŋ. Cäŋ ëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci mal ben kɛ ɣöö ŋäc Kiir ɛn ɣöö ciɛ ji̱n wur malä. Ɛ ji̱n wur mi näk ni cië mani. Ɛ ji̱n wur mi ci cär. Ɛ ji̱n wur mi kui̱ riɛk nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö ca ji̱ dap thok duëël ciɛ nyaliɛɛth. Cɛ ben ɛ kathar ɛn walɛ min ca ji̱ ŋiɛc ɛ ɣa̱r kä ca biɛ. Ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛkda kulu raan gɔaa ni ji̱ jɛ kä thok duëël yɛn. Ɛ ɣän cäŋ ëëdan ëë cä wä Jupɛ ci thiec thaar jiaath. Kä amit ëëdan ëë thiëë yɛ gi̱kädu mëë ma amit kuliyɛ. Mëë jiök ɛn ɣöö wä rɛ ji̱n yɛn nɛy tëë ca ŋi̱eec ɛ wec Thudan. Kä ɣöö derɛ dhɔran ni Junub Thudan derɛ bɛ lät kä. Ɛŋu ca ji̱ kuanyɔ kɛn Peter ɛmɛmɛ kɛn liɛw. Ɛ ɣän ŋäc ji̱ riet ëëdan ëë cɛ ri̱t gi̱kädu. Ji̱n yɛn ɛ Gargac Col ɛ Gatɔt. Jäl kɛ bi̱i̱ ëë ni da̱ŋ rɛw. Kä ji̱n ɛ ji̱n amit kä jäli kɛ ciök guɔ kä ji̱n ca ji̱ kɔn kuany ɛ la muapäth. Mi ci wec nuɔ̱ɔ̱rä kɛn liɛw wä cua̱th. Ka ji̱ ŋäth bä Kiir. Amit ëëdan ɛ ɣän ŋäc ji̱ ruac ëë cɛ la̱t. Cɛ wee kumɛ Kiir. Kuanyɛ ni nɛy ti wa cië manikiɛn wä nä. Ɣän ram ëëdan ëë ca ŋi̱i̱c ɛ kumɛ Thudan ëë ci wä kä kuliyɛ. Mëë cä kɛ Arɔk thɔn Arɔk. Kɔn cakɔ dee kuanyɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö Salva Kiir kuanyɛ ni ram mi ciɛ jiöök. Mi population ciɛ maari mi 100,000. Bä 60,000 wä nä. Ɛn jɛ ram min kuany kɛ Kiir. Ɛ ɣän ɛ gat wec ɛn walɛ min ci Kiir kuany. Kä ɣöö ca cië muɔɔri jɔl mi bokɛ kɛ Makɔli. Ɣel ji̱n ɛn täämɛ tɛth lɔcdu. Min ca gaat Nathɛr diaal ɛn kɛn pua̱tkɛ ɛ tɛ̈t rɛy yiöör kä Nathɛr. Ɛn kɛn in ti lɔk ba bä kuany ni kä Yom Diŋ. Ɣel ji̱n ɛn täämɛ. Gui̱ci jɛ ɛn ɣöö kɛn ti̱ti̱ bikɛ gɔw kɛ tewdu cäŋ in tɔ̱diɛn. Tëë ga̱a̱nku. Tëë kɛ kädu wi̱c ciɛ nyaliɛth ëë ca i̱ dieth thi̱n. Kööŋ gaat diaal in kɔn in wa wä yɛn ti nak ɛ wäär. Ɛn kɛ nɛy tëë mɛɛt cäŋ i̱ ɛn ɣöö luɔ̱nyɛ wi̱c. Kumɛ bɛ bä lɛr kä ma gɔaa. Ɣil ma gɔaadiɛn ɛ ɣöö kɛn bi tɛ̈t kɛ bi luc kɛ wäär. Ba kɛ yɔr yiër kɛ ɣöö ci kä mɛ li̱th. Ɣil guic rɔɔn täämɛ Gatwec. Ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛkdu cɛ rɛ mä bɛ gɔaa. Guic jɛ ɣöö Kiir cɛ bi thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä wec ciɛ nyaliɛth inan. Min ci kuɛɛn thi̱n kɛ män ti gɔw, ci gaat ti gɔw ti la dhimɛni dee tekɛ kɛ̈. Cikɛ daap thi̱n. Ɛ ɣän ɛ gat gua̱a̱r ɛn täämɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛkdu ciɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ta̱a̱ riɛkdu ciɛ ŋa̱r ŋa̱r nhiam nuäärä. Ɛn ni nɛn kɛ nɛy tin diaal ɛn kɔn lɔk kä yiër kä näk kɛ ji̱n. Ɛ ca̱r mi cikɛ ŋuk kɛ kuääru. Mi ci ca̱r ɛn ɣöö ba wec guur ba näk kɛ näk in jiääk inan. Mi yɛn kɛ kä jiɛɛn ba kä yɔr yiër kɛ wäär. Ɛŋu lot imɔ Gatwec Ɣɔaa? Ɛŋu guic yɛn ɣöö bi cop thi̱n ɔ? Yɛn ɛ Kiir. Kɛ ɣöö Kiir cäŋ näk ɛ kɔn tɛmɛ moc ɛ näpäthu mi ca mat ɛ ja̱a̱ŋ diaal. Kä ji̱n ɛn ta̱a̱ riɛk in lät in täämɛ ɛ mi lät ji̱n, ji̱n kärɔa kɛ mi nhɔk i̱ ji̱n. Ɣil guic jɛ kɛn ji̱ Nathɛr. Ɛn ɣöö ba kä thuk Kiir. Guic jɛ cäŋ kɛl bi ɛ lɛr kɛ yi̱ ti pal dɔŋädu ɛn ɣöö mëë nakä kɛ mëëdan. Ɛ ɣän ɛn ëë nhɔk jɛ ɛn ɣöö ba kɛ nä. Ɣil bi ti pal ɛ lɛr cäŋ kɛl. Ɛ ɣän ɛ ji̱n. Ɛŋu cia nhɔk ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ Gatwec Ma̱a̱y? Ɛŋu cia nhɔk ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ kɔaŋ cuɔɔr raan lɛ̈ɛ̈y? Ɛn ɣöö bi thok duëëlun wec yɛ kuɔ̱ny kä lap guut dɔɔnikun thi̱n. Ɛn ɣöö bia wä thuuc yɛn. Ɛ kumɛ mi cä kɛ ŋu kä liɛŋɛ jɛ wani. Ɛn jɛ kumɛ mëë cia wä thi̱n kä ɛ wɛɛni ŋa̱a̱diɛn. Tëë kädun. Kä duŋ ɛn jɛn ca ɛ wä ŋi̱eec kɛ näk na thi̱n ɛn kup ya ɔ. Ɛŋu cäŋ ëëdan cu a rɛro ɛ wur in ca lä Käthäro. Cu caap kɛ gɔw. Cuɔ ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö tekɛ kɛ gat mä gɔaa mä nhɔw te kup ya. Ɛŋu nɛ ca wä ŋi̱i̱c kɛ yɛ thi̱n ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ? Min ci lɔcdun woc thok duëël mi ca lä Nuäär. Ɛŋu cia jiɛ kä Ɣa̱r kä ca biɛ? Mi dee thok duëël mi dap kä yɛ thi̱n derɛ leny. Ɛŋu cia wä jiɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ? Kä jiɛ jɛ ɛ raan ŋi̱i̱c jɛ kɛ yɛ mɔ kä raan mɔ. Ɛŋu lotdɛ ɛn ɣöö cuɛ tëkdun ciaaŋdun ca yɛ gar wi̱i̱ Nuäärä? Cuɛ tëkdun gɛr ɛ la lɔaar. Ɛŋu cɛ ka̱m yɛ ɛlɔ̱ŋ pek tëëkädun ɔ? Ɛn ɣöö bia thok duëël Nuäärä bia jakä kuaany ɛ yɛn, bia gaatkɛ nä ɛ yɛn. Wiaa rɛy ria̱a̱n nhial in wa wä bo̱o̱n ɛ gaat kɛ wäär. Ɛŋu luɔt ɛn ɣöö bia jiɛ thuk kä Kiɛɛr kä ɣän Kiɛɛr bɛ thuɔ̱k? Kä ɣän kingdom ja̱a̱ni bä kɛnɛ corruption dä kɛɛl bɛ thuɔ̱k. Lakin ci ta̱a̱ riɛk bi thuɔ̱k. Ɛn dueer tin ci la nhiam Nuäärä cakɛ bi päl ɛmäni gaat ta̱a̱ ka dap ɛ runä. Ba kä bi jiɛ ɛn ɣöö pät ciöödu. Ciɛ pät ciööm a gɔaa thok duëël Nuäärä kɛɛliw. Thok duëël ciɛ nyaliɛɛth. Ɛ ɣän ɛ ji̱n Gatwec. Ŋäth ɛn ɣöö min ci lät kä wi̱c ci wec ɛ bi päl. Ɛ ɣän ɛ gaat Ki̱i̱r. Ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy diaal ɛn kɔn ɛ nak kɛ yiëër ɛ Gatwec Jɔak cikɛ cak jɛn. Lakin carɛ bum ɛn ɣöö la dhim kɛnɛ Kiir bia terkiɛn käp. Bi nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ŋot tekä ba ta̱a̱ riɛk Kiir kɛnɛ ta̱a̱ riɛk Gatwec Jɔak. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛk mɛ wath ka̱n. Ɛ ta̱a̱ riɛk mi ci gaat näk kɛ kɛ Makɔlɛ. Ɛ ta̱a̱ riɛk mi ci gaat ɛn kɛn ti yɛn ɛ. Yor ɛ yiër kɛ wäär. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri ŋɔw wi̱c ciɛ läŋ, wi̱i̱ gaan Kiir, wi̱i̱ gaa guaŋ, wi̱i̱ gaa jaak. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri kɔn tin ca nhɔn ɛ jiaakiɛn bikɛ thuɔ̱k kɛ ruun. Bikɛ a nɛy ti wathkanin ta̱a̱ riɛk kɛ nuɔɔrä min banɛ la̱r kɔn diaal kɛɛl. Cieŋkiɛn ni a la̱r wi̱i̱ni ti ɣɔ̱kiɛn. Cäŋ in wäkɛ wä thuɔ̱ɔ̱ thi̱n. Ba ŋäth ɛn ɣöö ci wec nuɔɔrä. Cɛ kɛ päl. Banɛ kɛ päl cɛ rɛ kɛ jɔk. Min ɛn jɛn in jaak ji̱ kä cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ci yɛ nɛn. Ɣän banɛ nɛy ni wathkanin ti ya nhɔɔn i̱ tëkdiɛn. Ti ya nhɔɔn i̱ gɔɔy kuanyädiɛn. Tëë ca yɔ̱c piny cä kɛ muul ëë yɔ̱a̱c kɛ loony kä cuɔ jiök ŋi̱i̱ckɛ ni ji̱. Ɣän ŋi̱i̱c in ca ŋi̱i̱n ɛ kɛ. Cɛ gɔaa kɛ kɛ lakin cɛ jiääk kɛ kɔn. Canɛ kɛ bi nyɔɔk pär tet. Ɣän nɛy ni ŋɔw bi Ga̱a̱c Kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ɛ ciaŋ a mä cäŋ kɛɛl. Wu shukran.